sé si se ve la cascada. Ahí se ve la cascada. Ya está bien. Bueno, acá está la cascada, por acá va a venir. Voy a venir por acá, nos por ahí. Uy, está hondo. Opa. Me quedan unos palos. Está trabajo bastante profundo, debe tener como 2 metros de socavón.